Donne-toi à moi, mon Dieu, donne-toi à moi. Oui, mon Dieu, je t'aime. Et si je ne t'aime pas assez, fais que je t'aime davantage. Je ne saurais juger combien il me manque d'amour pour l'avoir en plénitude, afin de me jeter avec ardeur entre tes bras et ne m'en séparer jamais, jusqu'à ce que ma vie soit toute cachée dans la lumière de ton visage. Tout ce que je sais, c'est que partout ailleurs qu'en toi, je ne trouve que du dégoût et de la misère. Non seulement hors de moi-même, mais aussi en moi-même. Et toute abondance qui n'est pas mon Dieu, mais une véritable indigence. Et je t'invoque, mon Dieu, mon Seigneur, source de miséricorde qui m'a créé et qui t'est souvenu de moi lorsque je t'avais oublié. Je t'invoque afin qu'il te plaise de te loger en mon âme, que tu prépares à te recevoir par l'ardeur que tu lui inspires de le désirer. N'abandonne pas maintenant celui qui t'invoque. Toi qui m'as prévenu avant même que je t'eusse invoqué, et qui me prenant par tant de diverses manières, a redoublé tes inspirations, afin que je t'entende de loin, que je me convertisse, et qu'étant appelé par toi, je t'appelle à mon tour. Oh, que je te cherche, mon Dieu, en t'invoquant, et que je t'invoque en croyant en toi. Seigneur, c'est la foi que tu m'as donnée qui t'invoque. La foi que tu m'as inspirée par l'humanité de ton Fils et par l'exemple de ceux qui vivent de sa parole. Que je te connaisse ainsi que je suis connu de toi. Entre dans mon âme, unique force de mon âme, et rends-la si pure par ta souveraine pureté, qu'elle soit tout remplie et toute possédée de toi, et qu'elle n'ait plus ni tache, ni ride. C'est tout le but de mon espérance. C'est là tout le mouvement qui anime ma voix. Oui, c'est le sujet de toutes mes joies, de toutes mes véritables et légitimes joies. Car pour toutes les autres réalités de la vie, les unes méritent d'autant moins d'être pleurées qu'on les pleure davantage, et les autres sont d'autant plus déplorables qu'on les pleure moins. Mais puisque j'apprends de ta parole sainte que tu aimes la vérité, et que celui qui marche selon ces règles se présente librement à ta lumière, je viens la reconnaître.
mais je te conjure par ta bonté, mon Dieu, de me dire ce que tu es pour moi. Oui, je te conjure de dire à mon âme, je suis ton sauveur, et de lui dire en sorte que je l'entende bien. Je tiens en ta présence les oreilles de mon cœur toutes prêtes pour écouter cette favorable parole. Ouvre-les, mon Dieu, et dis à mon âme, je suis ton sauveur. Et que je cours à cette voie, et que t'ayant trouvé, je me tienne attaché à toi. Ne me cache pas la beauté de ton visage, que je meure à moi-même afin de le voir, de peur que je ne meure pour jamais de ne pouvoir le voir. Permets, Seigneur, que je parle à ta miséricorde, bien que je ne sois que terre et que cendre. Permets-moi de parler, puisque c'est à ta clémence et à ta bonté que j'adresse mes mots, et non à un homme qui se moquerait sans doute de moi. Ne retires-tu point, Seigneur, de la profondeur de cet abîme l'âme qui te cherche et qui sent un désir et comme une soif ardente de ces délices sacrées que tu fais goûter en toi et dont le cœur te dit sans cesse, Seigneur, j'ai cherché ton visage et je le cherche et je le chercherai toujours. Oui, mon Seigneur, mon Dieu, fais-nous la grâce de mettre toute notre espérance en toi seul et de nous tenir cachés sous tes ailes. Protège-nous contre tous nos ennemis et porte-nous dans notre langueur. Tu nous portes étant tout petits et tu nous porteras jusqu'à l'extrême vieillesse parce que nous n'avons de force qu'autant que nous nous appuyons sur toi et que tu nous portes. Et toute notre force n'est que faiblesse lorsque nous nous appuyons sur nous-mêmes. Mais toute notre faiblesse se change en force lorsqu'elle est soutenue par ta force. Seigneur, ne dédaigne pas, s'il te plaît, toi, le Dieu Tout-Puissant, de parler à ton serviteur qui t'offre sa prière. Et comme Père des miséricordes, daigne répondre à ce pécheur misérable.